Mainta di orashon i meditashon. Pone Dios na promé lugá huntu ku Nairalyn Felicia. Felicia. E título pa nos deboshon di awe ta, Hesus ta stima nos yunan. I e Palabra di Dios ta keda hañá den e buki di Santiago, kapítulo unu, versíkulo sinku. Ma si kualkier di boso falta sabiduria, lag'e pidi Dios, kende ta duna na tur hende generosamente i sin reproche, i esaki lo wòrdu duná na dje. Lanta un yu òf eduká un yu ta un di e tareanan di mas importante aki riba tera. E ta un responsabilidat hopi pisá. Kon abo komo mayor por ta sigur ku bo ta hasiendo e tarea aki korekto i kon bo por ta sigur si bo ta tumando e mihó desishonnan? Nos por lesa buki, nos por bai seminario pa siña eduká yu, nos por bai konseheria, pero e promé kaminda ku nos tin ku bai ta serka Hesus. Ora ku bo yunan bini serka bo ku nan preokupashon, ku nan problemanan, bo mester bai serka bo Tata Selestial ku e karga ei i pidi El sabiduria, guiansa i disernimentu pa bo por sa kon pa yuda bo yu. Palabra di Dios a bisa nos ku kualke un di boso ku ta falta sabiduria, lag'é pidi Dios, kende ta duna na tur hende generosamente i sin reproche. Mayornan, bo yunan ta presioso. Meskos ku bo ta stima bo yunan, Hesus tambe ta stima nan. Anto laga mi riska bisa bo esaki, Hesus ta stima bo yunan mas ku bo mes ta stima nan. Asina anto, bo por ta sigur ku Hesus lo duna bo e sabiduria pa lanta bo yunan den e kaminda di Señor. Pidi Dios sabiduria. Laga nos resa. Awe meinta, Señor, nos ke alsa tur mayor dilanti bo trono di misericordia. Nos ke alsa kada mama i kada tata. Señor, duna nan hopi sabiduria pa nan por eduká nan yunan den bo kaminda den e tempu difísil aki ku nos ta bibando. Guia kada mayor paso a paso, nos ta pidi i gradisí bo den e nòmber di Hesus. Amen.